Dap e nba Myen Zo Yiban Shawbang ngwi ngawn wang zan ni gaw shang ga, 2022 zan September 24 ni, Laiza TV mai Zaiwa dang e lu dang be le, ngaw Chyum Lut Seng Mun mai shit kyaw e law pra ngut le. Ahkui shit kyaw e law ra wa lu dang be ge, masat yang shit gye zau jawng, wun gat jawng zaw be le, ya hpyen ya aja aja pat jasan le seng mu, myaw hkum law hpawng hpawng kut e lu dang, ayaw htai law e hkying ngut e yan mai, pa jau mi jak wi hke law e lu dang e, Langnak Htum gye hpung be, ming byu wi e wa pe ma, nyi wun e yan mai, wa byu wi kyu sang nyi e lu dang be le, shit kyaw e law pra ngut le aw. Masat yan shit gye zau wun gat jawng zaw be le, ya hpyen ya aja aja pat jasan e seng mu, myaw hkum law hpawng hpawng le, pa jau bum, machyoi hpungkam, kawk nu ma kut e ngut le. Hpawng ma ya hpyen ya zaw shu e yan mai, gung hkyang le law hten naw sum nang law e hkyaw be le, tai sang e hkyaw, ya hpyen ya le akyu jai hkyung, sai htaw law pyaw law e hkyaw be, pat hkum dai sang, hpaji byi e hkyaw be, KIO pat jasan labau be le lang, du up chyum nhpang naw pu mai tai sang kyaw ngut le. Masat yang shit gye zau jawng dut wun gat jawng zaw be le, hpaji byi tai sang e dang e, waw byi shatsam e ma, KIO ge pat jasan mu le, amyu zaw wi e madung mu ralum tawng kut nyi e yan mai, shi mu zaw le, mu wun ban shaw bang e mu ngut e hkyaw, ahkui le su tum tsaw tai ngut le. Pat jasan bungli gaw amyu sha ni hpe hkye ai bungli de, dai hpe chye na ra, hkam la ra, pat jasan ngu ai komiti ni a hkrai lit n re, anhte shanglawt magam gun ni yawng a lit re, hpyen du ni yawng a lit re, up hkang dap salang kaba ni yawng a lit re, yawng shang lawm ga, yawng galaw ga, dai gaw yawng hpe ga saw ai lam rai sai, yawng hpe lit jaw ai lam rai sai. Pat jasan bungli ngu gaw ya komiti galaw taw nga ai bungli n re, yawng na bungli re, amyu sha hkye lam re, ngu ai langai. Masha hkumhkrang hpe, masha dinghku hpe, tinang a dinghku hpe, anhte amyu hpe jahten sharun ginyoi shamat kau ai, ndai kani nang hpam gaw, anhte amyu sha ni a hpyen madung re, dai majaw anhte mung hpyen man hpaw nna gasat ta, hpyen man langai pyi hku na nan myit nna gasat na, dai gaw shang lawm na. Dai ni anhte magam gun hpawn ni rai saga ai. Dai majaw anhte kani nang hpam lu sha ai ni, bai, kani nang hpam dun mari hpaga galaw ai kaw bung myang lawm ai ni, amu manghkang kaw achya lawm ai ni, tsap gaw, poi gam ra na re. Anhte hte rau nga ai amyu baw sang ni, gaidawn hpunau sang ni, bai, Myen gala ni, ndai pat jasan bungli kaw e rau jawm bawng galaw hkra ma, anhte galaw ra ai. Shanhte hte ma jawm bawng galaw hkra mung, anhte n-gun dat ra ai. Anhte hpyen hpawn ni rai saga, hpyen du ni rai saga, mung shawa dap shawa man e kasi tai lu ai ni rai ga, ngu mi, kasi madun lu ai ni rai ga, nang up hkang ai dap kung dap dung, na a shara kaw sha pyi naw, kani tsa yu ga, na hpam tsa yu ga, na a hpyen la ni mung grai gap u ga, dai majaw nang hpyen hpawn langai mi rai sai, mung shawa hpe kasi madun lu ai, hpyen hpawn tai hkra, shakut u, shakut ga, shakut mu, ngu nna n-gun jaw mayu ai, tsun mayu ai lam re. Shi pat jasan myaw hkum law hpawng hpawng ma, gye zau dut wun gat jawng zaw, 23 yu, woi kyaw hkam yu be hkyaw, lu sawk amun shit kyaw taw ai ngut le. Hkazan le ahkying ayaw htai law e yan mai, pa jau myit jak wui kan e hkyaw anum dut mu, myit byi e ma, wui hkye hkyaw jaw law e ngut e le, waw se yu ra. Razan e razan ayaw ma chang lui, pa jau myit byi jak wui kan, wui alu dut nyi yan mai, pa jau wui myit jak le, hung ke e dawng, awi ayam sikam pe le agawn ahtu ra matu, tai sang kyaw e hkyaw le, buga company pa jau wui myit jak su wun rai yu tai ra. Ndai myit byin hte seng na ya anhte zawn mara mi myit ru ai hku rai nga ai. Du hkra ladaw gaw laning hte laning shai ai lam nga ai. Rai na, maning gaw anhte zawn mara mi hka hkyep na lu ai, de shawng shaning mung hka hkyep na lu ai. Dai hpe anhte gaw maling gawn hkang ai ni hte seng na, ndai hpun kwa kren ai lam hte seng na, ndai ni yawng mahkra hpe n mai kren na, hka hkyet wa ai. hka hkyet wa lachyum gaw, hpa majaw anhte ya lang sung lang nga ai pa jaw hka wan jak, ndai a matu anhte makawp maga ai re ngu na, mung masha ni hpe mung yawng sang lang tsun dan ai lam nga. Myitdwi wu gawn ai ma le, wi hkye hkyaw aja ja jaw ai le, ahkui le su dum tsaw tai ai ngut le. Hpyen masa hta rai nga. Hpyen masa mung anhte wa langai, wan sumri gawn hkang ra ai lam nga. Wan sumri gawn hkang ra ai ngu gaw, maling mala hpe lai tawt nna galaw da wan sumri re majaw, ndai wa shi wan sumri ndai shadaw le i, tawa shadaw kaba hkan e sumri numru ni lung wa na, dai wa hkru wa lam, dingbai dingna jaw ai lam grai nga ai. Dai hpe anhte wa san seng na ngu nna ahkaw ahkang hpyi ai. Ahkaw ahkang hpyi shaloi gaw, nanhte hpe shim lam n lu jaw ai nga na, dai zawn ahkaw ahkang n lu nna, mabyi yak hkak ai lam ni nga ai hpe nga. Pa Jau Wi myi byi jak mai, Dungbyu mau tum, Myitkyina hkyam shut, 2024 aten bying, myi waw byi ra matu shakut ni ai ma, je law ra zan ma ge, ginjaw masing e rajung sa, Pa Jau Wi myi jak mai, myi wum rawi le, Laiza wa shut waw byi shaw le, hen nye hkyaw waw se yu ra. Mungmyit Sinli mau tum Kachin Sub-State Wara Ampe ma, Rawt Malan Gye Hpung pe ngut e, Myen Gye Gumshem Dap Hpung, TNLA Gye Hpung pe, Kokang Gye Hpung pe, wa htum pe ma, lai e lai law ding yang kut nye yan mai, wa byu we kyu tsang maja mu za, nyi nyi hta ai hkyaw waw se yu ra. Lai law be zan wut ma gi, Mungmyit Sinli mau tum ma, Langnak Htung Gye Hpung pe, wum kat bik lum ai hkyaw, ahkui je shaw ngut nye ma, Kutkai Wap Mohan wa yam pe ma le, TNLA Rawt Malan Gye Hpung pe, jawaw law hkyaw mu nyi nyi ai myang law be htaw a gaw, Myen Gye Gumshem Dap pe le, wa yam pe ma nyi lui, wa byu ra am yum pe ma nyi lai law ai hkyaw waw se yu ra. Hau Myen Gye Gumshem Dap Hpung pe gi, wa byu wi yum pe ma wang nyi lai law ai htaw a gaw, Mohan wa ma ai yum rat lum ma wang lui, kya sakyu sen chyan e, ze le hkau yu law byu ai hkyaw le jaw lai law pe ngut le. Mohan wa byu wi gi, wambau mu zaw le, yaw sun madung sai zaw nye ma, ahkui le su manghkang dut hpwi nye yan mai, wa yu yaw hkyaw a jaw lui, myit sang nye hkyaw e, myin mau chut ma, rai yu bau nyi wun ram du lang, yu yaw hkyaw a jaw dut nye hkyaw waw se yu ra. Ahkui le hkying, Myen ming masa dawng, Myen Gye Gumshem Dap le, chyawm ninghkap ra hkying, Myen Gye Gumshem Dap e TNLA Gye Hpung pe, law saw nye masa dut nye hkyaw, Mungmyit Sinli mau tum ma, shi garaw, Myen Gye Gumshem Dap e, Kokang Langnak Htung Gye Hpung pe, Namtau wa pe ma, ding yang lai wun nye yan mai, wa byu wi kyu sang nye hkyaw waw se yu ra. Chyitdap e yun baw mi zaw wi ban shaw bang, naw hpyaw ana hkya mai waw lat lui, ngwi ngawn wang zan mi gu shang ga aw.